Agyang magsaya tamu king pangasubli nang mebie ning kekatamung Ginung Jesucristo, abalitan tamu napun king oras king Italia, 7:45 AM, ing kekatamung Papa, i Pope Francis, migbalik ne king kayang maestro, migbalik ne king kayang Dios. Malungkut ya ing Santa Iglesia, pero tandanan tamu pu, like the Easter, ating bie, ating bie para kekatamu. Subli lang mibie detang eganaganang kakaluguran, detang eganaganang kakilala tamu, patse maniwala tamu king Ginung mebie. King kekatamung ebanghelyo, in our gospel, akakit tamu na ini ya ing pinaka-moving and tender narrative ning scripture. One of the tender and moving passage in the scripture. Kasi ikit tamu itang engkuentro. Aliwa mu i Maria ing ima na, ing ating engkuentro king Dios a sinuming mebie. Minuna ya pa i Maria Magdalena ketang encounter. Kasi sasabian tamu, this encounter touches the heart of Mary because Mary's heart is at a loss. Mary's heart is nowhere to be found. Kasi pantunan ne itang lulugud king kayang pusu. And finally, ikit ne, a-recognize neng Maria Magdalena itang kayang panintunan. My dear brothers and sisters, kakaluguran, atsu king kilwal ning kutkutan i Maria Magdalena, gagaga, manangis, grieving, devastated ya uling mete ya ing kayang maestro, dapot alayu pa rin ing bangke na ning kayang maestro, mawawala ya. Kaya grief upon grief. And then something extraordinary happens. Jesus himself appears to Mary, pero e ne a-recognize. Ikit na o panakit nang Maria Magdalena itang hardinero. The question, my dear brothers and sisters, kekayu ngan makiramdam, manalbe king misa ngeni, have you ever failed to recognize someone important to you? Have you ever failed to recognize someone important to you? Hindi lamang siguro important, kundi dear to you. Madalas, ne, we take for granted those person. Kasi feeling tamu, yes, importante la, dear to us, pero sometimes kakalingwan ta la. Sometimes, o madalas, taken for granted la. A few years ago, a seminarian visited his old parish during one of his vacations. He just wrote, sinulud na ning metung a seminarian, simpling imalan. Makapantalon ya, maka-t-shirt, makasapatos. At linukluk ya ketang gulutan ning kayang parokya. Detang usher, e de a-recognize ining seminaristang ini. At metung karela, sinabi na nitang usher, "First time yu pu ba king kekaming parokya?" Ining seminarista sinabi na, "Ali pu." At mili ya. At sinabi na, "Maralas ku pu kening parokya." At kayari na nitang misa, detang miyayaliwang parishioners, linapit la king seminarista, and me-surprise la, karin de pa akilala ing seminarista. And that's the young man who used to serve on the altar. Look at him now. Kapatad, aku pu itang sasabian dang seminarista. Meging server ku, pero neng kai potang bibisita ku kareng chapel o karetang pintalan ku nya mag-apostolate ku, e ku papakilalang pari o father o among. Lulukluk ku ketang gulut ning pisamban o kareng chapel bang mangadi magpasalamat. Kapatad, Mary Magdalene did not recognize Jesus because she did not expect to see him alive. Her eyes were filled with tears. Her heart was heavy with sorrow. But the moment he says her name, Mary, everything changes. Ano yung importante dito sa kwento nito? Connection. You will recognize a person if you have a deep connection with one another. You will recognize a person nung parati kayung mipagkwento. Ne? Pero maralas ngeni, we taken for granted those dear to us. Ay, sige, paburen me, siguru atin ya pang gagawan. Pero e tamu balu, dakal ne pala pibabatan king bie na. Recognize the person dear to you. Kalupa nang Jesus, a-recognize ne i Maria Magdalena, pero i Maria, absorb ya ketang kayang emotion, absorb ya ketang panandaman na, anya e ne a-recognize i Jesus a sinubling mebie. That voice, that call, that personal connection breaks through the grief, the confusion, and the disbelief. And she exclaimed, "Rabboni," which is Master o Maestro. Jesus calls each of us by name. He knows us more intimately than we know ourselves. And often it is in the midst of sorrows, loss, or even routine that He speaks. The challenge, ing challenge para kekatamu, a-recognize taya kaya ing Ginung Jesus a sinubling mebie king bie tamu? There is a beautiful saying by Saint Augustine, "God is closer to us than we ourselves, but sometimes we are so busy, so distracted, or so burdened that we fail to see the Lord standing right in front of us." It may not be Jesus standing in front of us. This may be our friends, family members, co-workers, or even situation that needs to be discernment or kailangan ng discernment para mas maayos nating makilala ang tao o ang sitwasyon. My dear brothers and sisters, recognize Jesus not only in the happy days of your lives, but also in the saddest part of your life. Pope Francis recognized his master not in his achievements as a pope, but karetang eganaganang gewa na para karetang kabalen o kapwa tamung the least, the last, and the lost. Detang migrant workers, detang atyu karing prison, detang anak, detang orphan and widow, at detang eganaganang biktima na ning wars. Akakit ne i Kristo karela. Ing challenge kekatamu ngeni, kayaldawanan, may we recognize Jesus in everything we do. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.